3 hari tanpamu. Ini tidak pernah semudah yang aku bayangkan. 3 hari tanpamu, rasanya masih seneraka ketika kali pertama kamu bilang ingin mengakhiri semuanya. Hingga detik ini, aku masih belum bisa menerima kepergianmu yang tiba-tiba. Yang masih bisa aku lakukan sampai saat ini hanyalah berdoa. Berharap semua luka ini segera berakhir dan aku bisa menjalani hidupku senormal dulu lagi. Aku masih rajin memeriksa ponselku. Berharap masih ada sisa perhatianmu untukku. Berharap kamu menyapaku dan menghubungiku lebih dulu. Nyatanya, hanya anganku yang menetap. Kamu tidak mengabariku. Dan aku sudah bisa menebak bahwa mungkin saat ini kamu tidak merasakan yang aku rasakan. 3 hari ini, aku masih merasa berantakan dan kalut. Aku tidak bisa menuturkan bagaimana hidupku. Yang jelas, aku remuk. Aku seperti orang yang kehilangan arah dan tak tahu ingin melangkah kemana. Kamu terlanjur mengajakku melangkah terlalu jauh, hingga aku lupa cara untuk berbalik ke arah yang seharusnya sejak dulu aku tuju. Dan tak perlu mengikutimu. Aku tahu apa daya magismu hingga segala yang aku lihat dan aku rasa selalu tertuju padamu. Sebelum senja tiba, aku duduk di dekat danau Universitas Indonesia, merasakan embusan angin dan menatap tenangnya air danau. Aku tak pernah merasa sesedih ini. Perasaan ini membuatku selalu ingin menyendiri. Dan saat sendiri, seringkali aku juga memikirkan kamu. Hanya dentingan lembut sepeda kuning yang terdengar. Sedangkan aku masih terdiam. Dari pinggir danau Universitas Indonesia, bisa kulihat bangunan baru yang megah di dekat stasiun Pondok Cina. Di sanalah kampusmu. Dan mungkin kamu sedang di sana. Entah melakukan apa. Namun, hidupmu sekarang pasti tak seburuk dan seberantakan hidupku. Aku tahu, kamu tentu dengan mudah bisa melupakanku, bisa kembali normal menjalani hidup dan pasti tak merasa kehilangan apapun. Aku menghabiskan senja hingga azan maghrib menyapa. Aku memutuskan untuk pulang. Aku berjalan perlahan, menahan air mata agar tidak tumpah. Sampai duduk di kendaraan umum, aku hanya menatap jalan yang dulu sering kita lewati. Tiba-tiba, aku benci seluruh sudut kota ini. Suasana jalan masih begitu macet. Dulu, kita menunggu kemacetan usai sambil bercanda. Kamu bercerita dengan dialek Melayu Bengkulu yang selalu berhasil membuatku tertawa geli. Aku benci semua lampu merah yang kulewati. Aku jadi ingat setiap detik saat menunggu lampu hijau. Aku memijati tubuhmu dan kamu memegang tanganku dengan lembut. Aku benci apapun tentang kota ini. Aku benci setiap sudut jalan yang selalu membuatku mengingatmu. Aku sebenarnya heran dengan diriku sendiri. Aku duduk di angkutan umum, bukan di sepeda motormu yang knalpotnya berisik tak karuan. Tapi tetap bisa membuatku nyaman ketika memelukmu dari belakang. Rasanya semua berbeda dan aneh. Aku tidak mendengar suara berisik dari knalpot sepeda motormu. Hanya ada klakson kendaraan bermotor yang berlomba melewati jalan dengan cepat. Aku tidak duduk di motor gedemu, yang tingginya mungkin hampir 1 meter. Aku malah duduk di angkutan umum dan tidak memeluk siapapun. Aku harus terbiasa dengan seluruh keanehan ini, dengan hal-hal yang harus aku lewati tanpa kamu. Turun dari angkutan umum, aku naik ojek hingga masuk ke perumahan. Polisi tidur di jalan perumahan terasa sangat mulus. Padahal dulu ketika masih bersamamu, aku harus memelukmu kuat-kuat agar tidak membuat sepeda motormu terguncang hebat. Kenangan sederhana yang belum aku lupakan. Setiap inci tentangmu selalu penting di mataku. Sesampainya di rumah, aku membuka pagar, kemudian berjalan masuk. Padahal beberapa minggu yang lalu, aku masih ingat. Kamu menyisakan sedikit saja waktu untuk sekedar mencuri pelukan. Kemudian pamit pulang. Aku pun tak langsung masuk rumah. Terlebih dulu aku menatapmu pergi, membiarkan punggungmu menghilang dari pandangan. Aku
Aku rindu hal-hal sederhana itu yang mungkin tak penting bagimu, tapi sungguh melekat bagiku. Sudah beberapa hari ini tak aku dengar suara berisik knalpot sepeda motormu. Seringkali ketika sedang sunyi menyelesaikan tulisan, sama-sama aku dengar suara knalpot yang mirip dengan suara sepeda motormu. Aku tahu itu bukan kamu. Walaupun jauh di lubuk hati terdalam, aku sangat ingin bisa bertemu denganmu lagi. Biar hanya sesaat. Sekarang aku merasa seperti orang bodoh yang membiarkan diriku jatuh di lubang yang sama. Kini, aku sungguh bodoh karena masih menatap ponselku. Padahal aku tahu kamu tak akan pernah mengirim pesan. Aku masih sering menunggu di depan rumah, berharap bisa mendengar suara sepeda motormu. Aku masih sering tiba-tiba beranjak keluar rumah dan berdiam di depan pagar, berharap bisa menyaksikan punggungmu yang pergi menjauh, menatap sepeda motormu yang meninggalkan rumahku untuk kali terakhir. Singkat waktu, 4 hari tanpamu. Hari keempat tanpamu masih menyisakan pedih di dadaku. Hari-hariku masih terasa kosong tanpamu. Ponselku tak lagi asyik kulihat karena tak ada pesan singkat darimu. Tidak ada panggilan telepon darimu, dan tidak ada sapaan hangat darimu. Kupaksa diriku untuk terbiasa menjalani hari-hari tanpa kamu. Karena hidup harus tetap berjalan. Aku harus tetap membahagiakan orang tua dengan prestasiku di kampus. Aku harus tetap menulis untuk para sahabat pembacaku. Hidup memang harus tetap berjalan meskipun aku masih sering mengingatmu. Pagi tadi aku mencoba membiasakan diri untuk tidak mengecek ponsel seusai bangun tidur. Aku tersenyum, memandang langit-langit, seakan membalas senyum Tuhan yang memberiku napas kehidupan. Aku berterima kasih, karena hari-hariku masih menyenangkan untuk dijalani meskipun tanpamu rasanya memang semua sudah beda. Mungkin memang salahku yang beberapa saat melupakan dia ketika asyik denganmu. Mungkin aku terlalu sibuk menghitung air mataku tanpa menghitung berapa peluk yang sebenarnya telah dia berikan kepadaku. Jemari lembutnya tentu mengulur dari surga. Sayangnya aku terlalu tolol untuk memahami kasih tak terbatas itu. Siang tadi, aku melewati jalan yang dulu sering kita lalui. Sesak di dadaku masih sama. Aku masih membayangkan sedang duduk di sepeda motormu, memelukmu, tertawa bersamamu, dan kita sama-sama menyanyikan lagu Taylor Swift. Kamu teman paling menyenangkan untuk melakukan banyak tindakan kriminal. Kriminal maksudku adalah perbuatan-perbuatan bodoh yang selalu berhasil membuat aku dan kamu tertawa. Ingatkah? Saat kamu menggoda seorang pria dengan membunyikan sepeda motor keras-keras, hingga pria itu hampir terjatuh. Kita tertawa seperti bocah kecil yang selalu bahagia. Lalu, dengan dialek Melayu Bengkulu, kamu meneriaki pria itu. Aku juga tak bisa lupa saat kita makan sate di bilangan Margonda, Depok. Kencan pertama kita dihiasi seorang banci yang menyanyikan lagu All About The Bass ala Meghan Trainor. Kamu pun bernyanyi sambil berjoget dengan waria tersebut tanpa merasa ketakutan. Kini, setiap mendengar lagu yang sebenarnya berirama ceria itu, entah mengapa dadaku terasa sesak. Sore tadi selesai mengikuti kuliah, aku tak langsung meninggalkan kampus Kuning. Selama beberapa puluh menit, aku menatap trotoar tempat biasa kamu menungguku. Aku berharap kamu ada di situ, membawa 2 helm dan siap mengantarku pulang. Namun, nyatanya semua sia-sia. Kamu tidak akan datang, dan harapan itu untuk saat ini terlalu tinggi. Entah mengapa kamu yang dulu sangat mudah aku temui, sekarang begitu sulit untuk aku pandangi. Sosokmu tak bisa lagi kucari. Kamu pergi begitu saja, menghilang seperti ditelan bumi. Aku memutuskan untuk berhenti mengharapkan kedatanganmu. Lalu, aku berjalan menuju Danau UI dan melangkah ke kampusmu di dekat stasiun Pondok Cina. Lama sekali aku terdiam di sana dengan pikiran kosong. Lalu, aku kembali meyakinkan hati untuk berhenti mengingatmu agar aku tidak menyiksa diriku sendiri. Ada banyak kenangan yang tidak bisa aku lupakan. Kamu telah menjadi bagian diriku yang sangat munafik jika aku mengaku tidak kehilangan kamu. Kamu humoris, menyenangkan, meneduhkan, dan hal sederhana itu selalu berhasil membuatku jatuh cinta berkali-kali.
Pelukan dan rangkulanmu adalah tempat paling sederhana yang selalu ingin aku kunjungi. Sayangnya aku tak diizinkan lagi masuk ke duniamu. Sekarang, kita adalah dua orang yang berjauhan, seakan tak saling kenal dan menjalani hari seolah dulu kita tak punya perasaan apa-apa. Bukankah berpura-pura seakan semua tak pernah terjadi adalah hal yang paling menyakitkan untuk dilewati? Aku rindu kamu dan selalu ingin tahu kabarmu. Tapi aku berusaha melawan perasaan itu agar bisa cepat melupakanmu. Kemudian menjalani hari-hariku senormal mungkin. 3 bulan lamanya kita pernah bersama. Mungkin di mata banyak orang terlalu sebentar. Tapi hanya aku dan kamu yang tahu bagaimana kita punya kedekatan yang tak pernah dipahami orang lain. Aku berterima kasih kepadamu untuk 3 bulan yang ajaib bagiku. Kamu mengajakku makan sate. Kamu mengantarkanku sampai depan rumah. Ya, meskipun aku tahu naik sepeda motor kopling itu pegangnya bukan main. Kamu pernah ada di depan rumah hanya untuk menunjukkan ketampananmu saat memakai kemeja. Kamu pernah tiba-tiba berdiri di depan pagar dan berkata, betapa kamu sangat mencintaiku. Kamu memberiku coklat pada hari Valentine. Kamu mengenalkanku dengan budaya Melayu Bengkulu. Kamu mengenalkanku dengan anime Jepang kesukaan kamu. Kamu mengenalkan aku dengan band Jepang favorit kamu. Kamu menemaniku menulis meskipun aku tak memperhatikanmu ketika aku sibuk dengan laptopku. Kamu pinjamkan bahumu saat aku menangis. Kamu membuatku tertawa tanpa sebab. Dan kamu membuatku percaya bahwa cinta sejati selalu ada. Aku tak tahu apakah semua yang kamu rasakan benar cinta atau hanya iseng belaka. Yang jelas, kamu berhasil membuatku jatuh cinta. Dan berhasil membuatku menangis seharian ketika kamu mengakhiri hubungan ini tanpa penjelasan. Kalaupun kamu tak ingin menemuiku lagi, kalaupun kita tak akan pernah seperti dulu lagi, aku hanya ingin mengucapkan satu permintaan. Tolonglah, tetap membawa namaku dalam sholat 5 waktumu. Oh iya, beberapa hari ini aku akan ke Bali. Berharap Bali bisa mengobati luka hati. Berharap pada suasana Bali yang semoga bisa membantuku untuk menghapusmu pergi. Kamu tahu apa janjimu dulu? Kita akan ke Bali berdua. Tapi nyatanya aku ke Bali sendiri. Itu pun agar aku bisa melupakan pedihnya ditinggal olehmu. Kalau kamu jadi merasa tak enak, tepati saja janjimu yang paling sederhana. Mengajakku ke dunia fantasi, Jakarta. Mudah bukan?